John leet waut von, waut hee sikj mol soo sea romjerant. Un ekj jleew, jo, ons de jratste Fient to ons, daut sent wie selfst. Woo wie jewesse Fiend sea powerful moaken, daut es, waut wie ons doa to doonen haben. Ekj jleew mol, daut es aul eene lange Tiet, oba eemol haud ekj een Beläwnis, ekj hab een Beläwnis, waut ekj aul von de vetalen. Wua ekj mie sea doll feeld un ekj check up, wua ekj saj, mie doa, un ekj fruach mie selfst, dit es werkjlich aules, waut ekj sie. Un dan wees Gott mie, wäa ekj aun am wia, un wäa de beese Fiend wull haben, un ekj sull aun am sennen. Ekj haud, wia eene groote Kjast Menschen, un dan wia daut soo, ekj lieech hia väa, un ekj haud kjeene Kjast. Oba dan kjeem von doa hinjen eene Brut, eene grulich sea schmocke Brut. Un ekj fruach Jesus, wäa es daut? Ekj lieech hia, ekj hab Tusch, ekj wia een Body, ekj lieech hia. Doa kjeem eene Brut, un fruach ekj Jesus, wäa es dee Brut? Un säd hee, daut best du. Hee kjeem un foot mie aun un jinkj wiet toop hia no mie, wua ekj läwen deed. Un ekj must mie selfst froagen, waut doo ekj doa? Un ekj säd, ekj weet daut nich. Ekj kjikj opp no Jesus un dan säd Jesus, daut es wua de beese Fient die well haben. Oba hia, wua ekj met die stoos, doa well ekj die haben. Un daut es mie diene Entscheidunk, aus du doa west läwen met de beese Fient, ooda aus du west hia met mie toop gonen aus eene Brut. Jesus kjeem nich fa mie entscheiden, ekj must selfst entscheiden. Because hee haft dän Wajch opjemoakt fa mie un fa die. Daut es vondoag onse Entscheidunk, woo väl Power well de beese Fient jäwen äwa ons. Menschen woaren jäajen ons komen, je dolla wie woaren fa Gott gonen, je dolla woaren dee jäajen ons komen. Daut es onse Entscheidunk nu. Well wie ons tosaten, ooda well wie aun Rand bliewen, doa wua wie aunjefongen haben. Well wie dän Race nich oppjäwen fa de beese Fient. Because de beese Fient, de Hal es fa de beese Fient, nich fa ons. Wan de beese Fient kjemt ons onse Tookunft vetalen, well wie, wan de beese Fient ons kjemt onse Past vetalen, well wie dän siene Tookunft vetalen. Because hee weet, waut Himmel es. Un daut es wuarom hee soo feit fa ons. Un hia wia een poa Mana, dee räden von waut fa eene schwoare Wäakj see jehaut haben. Fa nich en Justus daut. Hia sent Menschen, dee woaren bäden fa junt, woa wie oppstonen fa daut. Je dolla jie woaren fa Gott gonen, je dolla woat de beese Fient fa junt gonen. Jäajen junt gonen. Wan jie noch mea sent, fa nich soo daut en Justus. Woa wie doa krakjt hia opp, daut wie jetzt eene Städ, wua wie daut kjennen bräakjen.